Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó Ruáingga maa baf ókkol, Ruáinggar mozolum ókkol, Ruáinggar mastor, dhaktor, moloi, alom, injiniyar, profesar, boro boro lidar ókkol, cíkkata profesar ókkol. Allar waste añár mesej san fúno bazi, Allar namati tái no faridde. Allar waste añár mesej san fúno, búl forom ekka, honó ekkán golti óile añí tuáñrattún maf sai, añí zor gorí. Onora maf gorí diba buli añí acá gorír. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ó báiyain, añí iyór maze duiyán vidiyo aníya. E vidiyo duniyar loiyóre tuáñra duniyair maze siyasot goró, politiks goró, ar buddí foramorco goró, zikká goró oriya. Toi bec bec gorí share goittó hoór. Toi onora share gorí faro fán gorí raái dira. Añí mesej san tulir. Aziya mongolbar. Aziya 13 tarík. Toi onora cúndor gorí vidiyo duniyanore first ottu lóti last foijjonto saiba. ARSOr fuaindóre ARSA alikine endila gorí ere honódin kún goijjé de endila honó rekod fottor faila né, yián tuani, yián ekkána tuai saiyó. Honó itihasot maze honódin faila né. ARSOre ARSA alikinor maincé endila gorí honó maijjé né. Endila gorí honódin kúnakúni goijjíl né. Tóile ARSO dinor maze kaim asé buli hoór, Allar hókum Rosulor torika mozin dinor maze asé buli hoór. Ei óite 45 bosór, 35 bosór foijjonto ARSOwe dinor uore kaim asé, ar jahad gorat asé, dec azad gorí felar. Tóile vidiyo yiánor maze hoódde ARSOwe dec azad goríyere eçe Ruáinggare gór bañdí diyé hoóra. Toi Ruáinggare gór bañdí diyé de eçe gór hínor maze no di. Hodún pablik ore ya dóriyere, dóriyere, ostoro dahái, ostoro dóriyere. Há, ostoro daháiyere, ítarare ki gorósso? Ítara siyara sokol loi, hoódde ítar bácon loiyere, tuáñra dórit faribá, forók gorit faribá. Tóile hoódde ki? Hoódde un dhahaita. Ruáinggar maa boin beggúnoré súlai harí loddiya. ARSOwe haçi felar, mari felar, dhahati gorér buli hoói, une hoóddiya, ei banaddiya hoóddiya. Há, un hoódde dhahaita. Teknaf eriyar maze dhahati goré de, una. Une hoódde Ruáinggare, eçe ARSOwe haçi felar buli hoói, Ruáinggare hoódde buçot gorí bóri loiyere hoódde eçe Laldiyar maze gólai der goi diya. Toi Laldiyar maze Mog asé de, Mog bagi asé de, tora no zanos niki? Toi Laldiyar maze Mog bagi asé, ói buzilam. Mog bagir uore tuáñra nái niki? Tuáñra ARSO ól nái niki? Toi tuáñrar gán no hoó, Mog bagi zeçe asé, eçe ARSO asé de no né. Toi tuáñrar gán abar sira gorí félai iyót. Un dhahait une, ói pablik, Ruáingga pablikore dóri Laldiyat gólai der goi. Toi tuáñra Laldiyat gólai no dibar age, oddóhon maze oñsiyere, tuáñra dec azad goríyere, Arkanor maze gór bañdí diyó, ei gór hínor maze gólai no do de. Toi dhahait unore tarfore iya zeén uggúa haitté óiya, tor ARSA alikinor maáre sudi buli hoó hoiyére uggúa haçóra, endilla goríyere, ei unore haçita deri. Toi íba añárar koumor itihas, fura duniyair maze endilla koum ar honó decót, honó duniyait asé né? Íba añárar koumor bútore asé de. Ek báiyer ek báiye kún gorón, ek báiyer ek báiye endilla haçi mari felon. Tarfore sosal midiyar maze vidiyo tuli fura duniyare dahón. Tóile, ó báiyain, iín ki tuáñra cúndor goródde? Dec azad goródde? Maa boinor bodola loódde? Arkan azad goródde? Náki fura duniyaire dhíkila doódde, koum ibá endilla kafer de yían? Bedini kaferottún bare, kafer uggúa hára zojjal, hára zojjal uggúa duniyait foida óibo hoiyé de, ei ibá koum ibár bútore yá, yían forisot ódde fán la báiyain. Te aññí te kessú buzí no farir, añár hotá golti óile tuáñra maf gorí diyó, aññí yián maf saái. Toi tuáñra yián cúndor gorí buzó. RSO e Arkan azad gorí hoçé gór bañdí diyé hoór, héçe gór inor maze no diyére, gún beggún fablika gór bañdí diyé de héçe raikké. Toi tuáñra ká loi zaiyóre óra lalthiyat gólai dór goi, endilla sual zuab gorér. Há? Toi ya únore dóriyére endilla hómki diyére bidiyó yián duniyait tulór. Toi únore endilla gorí haçi félaisé na? Hún tuáñrar báiyain no né? Tuáñrar báiyain, tuáñrar mou, tuáñrar sasa, tuáñrar istu kutum ókkol. Ruáingga koum hoilé beggún ekkui no né? Toi koumoré koume haçor, koumoré koume furai félor. Toi tuáñra goró, únore haçi félo ya. Óre ekzonké haçi félor. ARSA alikín, tor ARSA alikínor maáre sudi buli hoi, ekzon haçi félor de. Íte ekzone zudi se ARSA alikínor nai ze Allar hókum Rosulor torika mozin cúndor gorí ház niyote zudi se jahad gorédde óile, íte ekzone kafer hozonor loi jahad gorí faribó? Hom se hom 2000 zon loi, 1000 zon loi ere jahad gorí faribó né? Íte kolma ola musolman. Toi kolma ola musolman ítare tor ARSA alikínor maáre sud buli hoiyére ze, ze endilla gorí kub mari mari ere, ze engorí fusai fusai ere haçor, céc fola haça no zadde, horot loiyére, horot loiyére holla sira goittó sór. Toi holla sira no de íba, mujahed de no né. Sinar uore surire fusai fusai, sinar gussá yián di, noóile giya gossé na, holiza bera suri ziyán maijjó sa yián loi kúnda gorí. Holiza ek tura nelaiyóre háica asé na? Nizor koumor gussó, nizor koume hár, nizor koumor foran, nizor koume lor. Tóile yián ekkuare ói zogói. Yián di holiza yián ekkána gorí nelaiyóre háica asé na? Tóile tuáñra bidiyó tulódde, ei RSO beci gezuat gurup, beci gezuat nam gora gurup, beci bála gurup. Ei óite 45 bosór, 35 bosór, 40 bosór fuán enkelab gorí aidde koumollai, dec azad gorí aidde, Arkan azad gorí feladde, Ruáinggare eçe gór bañdí dedde. Tóile héen uggúa koumoré abar bonnai gorí tuáñra RSO re duniyaittú háçai felaitó soódde, tuáñra yián biyakkuli goródde no na? Há? RSO r maze zedún dahá soó sai, homor maze 400-500 bidiyó no dahá. ARSA alikínor maze 400-500 honódin tuáñra deikkó na? Te ARSA alikíne keéngorí faribó tuáñrar loi? Tuáñra ekkán sámainno bidiyó dahódde yíanor maze yá 400-500 dahór. Ar tuáñra ze ei óite naiki ham gorí aiyór, há? Allar dinor maze tuáñra jahad gorí aiyór, hók halali, dec azad gorí aiyór, Arkanor zobin azad goríyére tuáñra Ruáinggare gór bañdí dór buli hoór. Tóile tuáñrare honódin ARSA alikíne endilla RSO r fua, RSO r maáre sud hoiyére honódin endilla haiccé de, endilla dóriyére bañdí maijjé de, en honó rekod fottor asé né? Faiyó né báiyain? Macá, Allaye tuáñrare rahámot gorouk, Allaye tuáñrare yaki bol diyé, aró bol douk. Allah Rabbul Alamine aró bol douk tuáñrare. Kiyólla? Duniyair uore tuáñrar sabaci, duniyair uore tuáñrar bahaduri. Tuáñrattú to akér zahan nái. Tóile yían duniyair uore gorá foribó. Allah Rabbul Alamine hoóiye, cótanore bol beci dibó. Azazil haza firistare bol beci diyé de no na? Maincór roge roge añçer de no na? Há? Cótanor bosót zar hoódde íte ki no gorér? Allahu Akbar hoói niyot bañdí nuwas foródde, tuáñra loi giyé de hoçé? Arkanor zobinor maze ARSA alikínor maáre sudi bellai. Aine, eçé Saudi Arobor maze Allahu Akbar hoói niyot bañdór, oçé ARSA alikínor maáre sudor goi, Arkanot zai. Há? Te hínire, íba no né cótanor bosót zar. Te báiyain, endilla gorí né tuáñra Ruáingga dabi goródde, Arkan dabi goródde. Tuáñrar kualot Arkan asé né, há? Ruáingga hoódde, Ruáingga ful zinis, fobittoro zinis, bála zinis, bála koum, cída cánti koum, há? Iín hoódde iín rosibó né yá? Iínor zoriya, iín rosedde no né yá? Ruáingga hoóde íba bicí fobittoro, bicí cída cánti koum, fozzatta koum noó. Yían ekbare ekkuare silmon maijjé hoódde no né yá? Tuáñrar iín loiyére. Tuáñrar iín loi ekkuare silmon maijjé hoódde no né báiyain? Fura duniyair maze ekkuwa rekod fottor hoódde no, báiyain. Tóile yián cúndor gorí yián aññí didde iína, cúndor gorí bídiyo banaiyére sosal midiyat tulí do. Fura duniyai dehé fán. Fura duniyai tuáñráre bicí tarif goré fán. Sówa. ARSO keén baádur wa. Arkan azad goríyeré, cúr gorí fara bañdí diyé wa Ruáingaré. Ruáinga koumoré gór bañdí diyé hoódde wa. Ruáinga koumor gór iín no táki, eçé sáidot aiyére morer ai. Mog bagiye dhurun loi maredde, tupkaman maredde, eçé aiyére sónnon morer ai de wa. ARSO hondilla hondilla bálai gorér. Arkan azad gorí eçé fara bañdí der, eçé no golér goi. Eçé no zar. ARSO e sikiuriti der, ARSO e sóoler, eçé no zai. Eçé sáidot aiyére foran der. Eçé Mog bagiye marer. Mog bagiye dhurun loi marer. Tupkaman marer. Kiyá eçé ká morer ai? Í duniyair maze rekod goró ya tuáñra. Bála forisod óiya. Ruáinga koum hoódde íba, endilla fobittor koum, endilla cída sándi koum, fozzaita koum noó de yián, fura duniyair maze tuáñra dhíkila dóiya. Silmon mari dóiya. Ó báiyain, macá Allah. Allah Rabbul Alamine tuáñrare duniyair maze fathaiye de yián, cúkur alhamdulillah, cúkur alhamdulillah. Báiyain, bídiyo bicí lamba óile tuáñra fúinto no saiba, aññí eddúror maze furai dir. Toi meherbani gorí cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Honikar gaa lagi táile bái aññí maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.